Quả chanh. Quả nho. Quả nho. Quả chuối. Quả chuối. Quả anh đào. Quả anh đào. Quả dâu tây. Quả dâu tây. Quả chanh cốm. Quả chanh cốm. Quả bí ngô. Quả bí ngô. Quả dưa hấu. Quả dưa hấu. Quả dừa. Quả dừa. Quả kiwi. Quả kiwi. Quả xoài. Quả xoài. Quả đu đủ. Quả đu đủ. Quả dứa. Quả dứa. Quả bưởi. Quả bưởi. Quả lựu. Quả lựu. Det fik vi i dag. Jeg prøver godt. Ved det? Quả lựu. Nej, på dansk. Det ved mig. Kanel-æble. Ja. Det ved jeg ikke, hvad det hedder. Men først var det, når man så på dem, er det ikke sure, og når man viser dem, er det sure. Og det er